مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. الله. وعلى آل سيدنا محمد. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. اربدان حيث الختم الرسل، مولای کل جسم، غبار ره کو بخشا فرود وادی سینا. نگاہش کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn nou lokazion pou reyni dan bargah Ilahi, pou akonplir Salatul Jum'a avek jamaat. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou namaz Jum'a avek jamaat dan so bargah. E par sadqa Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte tou nou bann dwa. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, mousalman finn gagn enn gran faver, ki li finn gagn enn din ki nou apel din al-Islam, e sa din al-Islam, li enn din ki konplet. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala e Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn mousalman, ki o mousalman, boukou bann konsey, e si nou adopte sa bann konsey la, ki nou mousalman nou mars dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, nou pou sape kont boukou bann problem lor dounia, nou pou sape kont boukou bann difikilite. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala finn met anplas pou nou mousalman pou akonplir sertenn bann devwar ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn mousalman. Par exanp, Allah subhanahu wa ta'ala dir li sink fwa, sink fwa li obligatwar lor sak enn mousalman, ki li garson, ki li tifi, pou akonplir swalat, pou fer namaz. Alor, Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam demann bann sahaba, e dir, o bann sahaba, si, par exanp, enn larivier pas dan ou lakour, oubien ena enn larivier pas dan ou lakour, e sink fwa par zour ou pran enn bin dan sa larivier la, eski ou pou ena inpirte dan ou? Bann sahaba dir, ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, non. Li dir, kifer? Li dir, parski sink fwa par zour ou pe pran enn bin dan sa larivier la, e tou bann inpirte ki ena dan ou, tou finn anleve. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, enn lexanp parey pou mousalman, si li akonplir Allah subhanahu wa ta'ala so bann devwar sink fwa par zour, vedir, par exanp, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir akonplir namaz seki farz, nou gagn Fajr, nou gagn Zohr, nou gagn Asr, nou gagn Maghrib, nou gagn Isha. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, si enn dimoun akonplir sa sink farz la par zour, kouma Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, li absoliman parey kouma sa personn ki sink fwa par zour finn pran enn bin dan sa larivier la ki li pena inpirte dan li. Aster di moman ki nou'nn akonplir sa swalat la, ena boukou bann kiksoz ki Seytan li pou met anplas ki pou nou perdi sa sawab, pou nou perdi sa hasana la. Par exanp, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki zour de Yawmul Qiyama, ki enn personn finn fer boukou ibadat. Linn fer boukou ibadat dan so lavi, linn finn fer sadka, linn finn fer khayrat, linn finn akonplir swalat, linn finn fer tou ibadat. Me zour de Yawmul Qiyama, li bizin pran so bann hasana e donn sa so kamarad. Alor, sa personn la pou dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, be kifer mo pe pran sa bann hasana pou mwa la, mo pe donn mo bann kamarad?" Li pou dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, lor dounia mo ti pe akonplir swalat." Allah subhanahu wa ta'ala pou dir li, "Wi, to ti pe akonplir swalat twa. Me kouma swalat ti pe vini, to ti pe fer ribat to prosin ki azordi to bizin rann li sa bann hasana ki to'nn finn gagne." E dir, apre sa swalat la, to ti pe fer bann aksion seki to bann amal, seki to'nn finn fer, ti pe al dan delo, to pa ti mem kone. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn met mousalman an gard. E dir, o mousalman, pa fer ibadat boukou e apre finalman zot detrir tou sa bann hasana la. Konn prezerv sa hasana ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn mousalman. Aster dimoman ki nou pe akonplir swalat, ena plizier bann ahadis mubaraka pe explik nou apropo swalat, enn mousalman dan ki sitiasion li rantre, kouma sa mousalman la li bizin akonplir sa swalat la, kouma sa mousalman la li bizin konport li dan sa swalat la. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Jibrail alayhi salam finn vini, e dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, akhbirni anil ihsan." Inform mwa ihsan ki vedir. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "An ta'budallaha ka'annaka tarah, fa in lam yakun tarah, fa innahu yarak." E dir, letan to pe akonplir swalat, fer koumadir ki to pe trouv Allah subhanahu wa ta'ala. E si to pena sa kapasite pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala, alor panse ki letan to pe akonplir swalat, Allah subhanahu wa ta'ala pe get twa, Allah subhanahu wa ta'ala pe trouv twa. Vedir, dimoman ki nou finn fer swalat, nou bizin ena full konsantrasion dan nou swalat. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki enn personn, si li dan bann plas kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki zot iman ranforsi, par exanp, li dan swalat, par exanp, li dan masjid, li dan bann plas respekte, oubien li dan Makkatul Mukarrama, oubien li dan Madinatul Munawwara, oubien li dan bann plas sakre, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir so iman vinn pli kamil, so iman li vinn pli solid, so lafwa vinn pli solid. Me arive parfwa, kot nou iman dan plas ki li vinn solid, li diminie, li vinn feb. Dan plas ki sa iman la vinn kamil, li vinn poukhta, sa iman la li vinn feb. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, mem pou ariv enn lepok kot bann personn, bann dimoun pou rant dan masjid, pou rant dan lakaz Allah subhanahu wa ta'ala, dan plas ki zot pou rekolte sawab, zot pou fer gouna, zot pou sorti, zot pou rant zot lakaz. E dir pou ariv enn moman kot zot pou sorti zot lakaz, zot pou depans dan fi sabilillah pou al akonplir hajj. Me letan zot pou rant zot lakaz, zot pou ranpli avek gouna. E dir mem ena dimoun, enn lepok pou vini, kot bann dimoun pou fer bann gran, gran aksion pou montre lizie dimoun, me finalman, letan zot rant lakaz, zot pa pou ena okenn hasana dan zot kont. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, enn mwayin ki mem li'nn rant dan masjid, li pe detrir so iman, mem li'nn rant dan Makkatul Mukarrama, li pe perdi so iman, mem li'nn rant dan Madinatul Munawwara, li pe perdi so iman. E dir mousalman, li pou rant dan masjid. E li kone masjid se enn plas sakre, enn lie sakre pou mousalman akonplir so bann ibadat, so bann lapriyer, seki farz. Me Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul dir ki pou ena bann personn pou vinn dan sa masjid la, me selman zot pou akonplir zot swalat, me selman letan zot pou sorti, zot pou sorti avek boukou gouna. Kifer? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir zot pou akonplir bann gran, gran pese dan masjid, apre zot pou sorti. Lakestion se poz, kouma nou vinn dan masjid, enn plas sakre, enn lie sakre, me kouma nou pou perdi nou iman, kouma nou pou rekolte boukou bann azab, bann pese, nou pou al nou lakaz? E pourtan, letan nou vinn dan masjid, nou akonplir swalat, e dan swalat, se enn mwayin pou fer kalam avek Allah subhanahu wa ta'ala. Letan nou fer sajda, se enn mwayin pou nou apros pli pre avek Allah subhanahu wa ta'ala. Be pou ki rezon nou pe fer boukou gouna, nou pe sorti, nou pe al nou lakaz? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, enn dimoun, letan li fer enn gouna, li fer enn pese, li gagn enn pwin nwar dan so leker. Sa hadis moubarak la, nou aprann plizier fwa. Li gagn enn pwin nwar dan so leker. نقطة سوداء في قلبه. Li gagn enn pwin nwar dan so leker. Si li pa fer tawba, li pa repanti, li dir gagn enn deziem pwin nwar dan sa leker la. Li pa fer tawba, gagn enn trwaziem pwin nwar dan sa leker la. Li pa fer tawba, li pa repanti, gagn enn katriem pwin nwar, ziska finalman antie sa leker la inn vinn nwar. Dimoman antie sa leker la finn vinn nwar, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul, Nabi Karim Muhammadun Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki sa personn la, okenn bon travay li pa pou fer. Li pou tande bann bon kiksoz, li pou tir li lot kote, li pa pou rant dan leker. Li pou tann mouazinn pe dir, "حي على الصلاة, vinn fer swalat." Li pou tann li la, li pou tir li lot kote. E dir sa bann personn la, zot pena khawf, zot pena lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala dan zot. Lafreyer finn anleve, samem ki pous enn dimoun ver gouna. Letan lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala sorti dan leker, samem ki pous sa insan la, pous sa personn la ver gouna. Letan nou etidie bann soufi karam de kote tasawuf, zot montre enn kiksoz ki dir dan ou lekor, ena enn rouh, kouma nou dir, oubien nou kapav dir ki enn nafs, e bann la finn apel sa enn nafs ammara. Sa nafs ammara la, li so travay, li pou pous bann dimoun ver gouna. Vedir, par exanp, li pou fer enn dimoun kokin, li pou fer enn dimoun dir bann gro mo, li pou fer enn dimoun fer lezot dimoun gagn taklif, li pou fer enn dimoun, tou bann gouna seki ena so sours, se sa nafs ammara la ki fer sa. Alor, Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid finn koz apropo sa. Li dir nafs ammara so travay mem, se li fer bann dimoun fer gouna. Li amenn sa bann dimoun la ver pese. Li amenn sa bann dimoun la labases. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou tou metod pou sape avek sa nafs ammara la. Par exanp, nou remarke ki dan okenn din, apar din al-Islam, pa'nn finn pran otan prekosion kouma din al-Islam. Avan manze, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dimann proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Apre manze, remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou sa nouritir ki ou'nn finn gagne. Avan rant dan twalet, demann proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala kont seytan. Letan ou sorti dan twalet, demann Allah subhanahu wa ta'ala proteksion. E avan ou pe al pran enn bin, demann Allah subhanahu wa ta'ala proteksion. Pena okenn din ki'nn met so oummat dan sa kalite staz la ki sak kiksoz ena dwa. Sak kiksoz ena enn prinsip. Sak kiksoz ena enn metod. Sak enn kiksoz ena enn proteksion ki sa personn la demande avek Allah subhanahu wa ta'ala. E sa, bote nou din, din al-Islam, ki Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul, finn montre so oummat ki avan sak travay ki ou fer, demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, e Allah subhanahu wa ta'ala donn li proteksion kont seytan. Azordi, se zour de Yawmul Jumu'ah, nou finn reyni pou akonplir Salatul Jumu'ah isi. Eski seytan, Iblis, li kontan ou'nn asize isi? Non. Eski seytan, Iblis, li kontan ki pe trouv tou sa bann personn la, mousalman, inn reyni la, inn vinn enn? Non. Seytan ki kontan ki ou vinn dan masjid, ou fer bann kiksoz pou fer li plezir. Me Allah subhanahu wa ta'ala, o koumansman mem, pe dir, "Ya ayyuhallazina amanu." O bann selwi ki ena lafwa. O bann selwi ki ena iman. O bann selwi ki lir kalma la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ittaqullah. Per Allah subhanahu wa ta'ala. Gagn lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala dan ou. Pou marye nou zanfan, rod enn dimoun ki pou marye avek nou zanfan, enn dimoun ki ena din dan li, li ena lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala dan li. Pa marye nou zanfan avek ninport kisannla. Mousalman, li bizin gete eski mo pe marye mo zanfan oubien mo garson, mo tifi avek kelkin oubien kelkinn, alor li bizin gete eski dan li ena xawf-e Khuda, ena lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala oubien non. Si ena lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala dir, mo fer ehsan lor sa banda la. Si ena lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala, mo fer ehsan lor sa banda la. Me si pena lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala dan sa banda la, e dir seytan anval li. Seytan anbal li. Seytan vinn toutotour li. Dan sak aksion, seytan met so nene ladan. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, gagn xawf-e Khuda dan ou. Gagn lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala dan ou. Pa per insan parey kouma ou. Pa per insan parey kouma ou. Gagn lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala dan ou. Par exanp, ou pe al akonplir enn aksion. Par exanp, nou dir ki mo pe al fer enn sadka. Dakor? Dimoman mo pe al fer enn sadka, pa vedir mo reyni 20 dimoun isi, apre devan sa 20 dimoun la, mo dir, tien, 20 ero sadka pou twa. Li pa apel enn sadka. Kifer? Ou pe montre, ou pe donn sa dimoun la pou lizie dimoun, pou montre lizie dimoun, wi, entel inn finn fer sadka otan. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, fer enn kalite sadka ki ou lame drwat finn done, ou lame gos pa kone. Vedir, dimoman ki ou'nn done, inn fini lamem. Pena entel, pena entel, pena entel pou konn apropo sa. Alor, dimoman ki ou pe fer swalat, pa fer swalat ki dimoun pou dir, "Wer, sa personn la, li fer swalat bien", non. Akonplir swalat dan enn kalite fason, ou pe fer sa pou plezir Allah subhanahu wa ta'ala. Akonplir ibadat Allah subhanahu wa ta'ala pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir. Pa pou fer mwa plezir, ni pou fer entel plezir, ni pou fer entel plezir. Fer ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala, pou gagn raza-e Khuda, raza-e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, dimoman insan, li met li dan sa fason la ki li akonplir ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, pou Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pa bizin nou ibadat. Sink fwa namaz par zour, Allah subhanahu wa ta'ala pa bizin sa avek nou. Nou pe gard roza, Allah subhanahu wa ta'ala pa bizin sa avek nou. Nou pe ed bann pov, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa bizin sa avek nou. Allah subhanahu wa ta'ala, seki bizin avek nou, eski nou dan so lobeisans oubien non? Parski sa bann ibadat seki nou pe fer la, an retour, noumem ki pou gagn hasana, noumem ki pou gagn sawab, noumem ki nou pou gagn neki. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, o mousalman, pa fer enn aksion, pa fer enn amal kot ou pou panse ki ou sawab li vinn boukou. Me selman dimoman zour de Yawmul Qiyama, letan pou met ou nama-e amal dan ou lame, letan ou pou ouver sa liv la, ou pou dir ki mo'nn fer swalat, ki sink fwa namaz mo ti pe fer par zour. Allah subhanahu wa ta'ala pou dir ou ki, o insan, to ti pe fer swalat, wi, me selman dan sa swalat ki to ti pe akonplir la, pa ti ena mo xawf ladan. Sa ibadat ki to ti pe fer la, li pa ti ena lamour pou mwa ladan. To ti pe fer sa akoz lizie dimoun, to ti pe fer sa akoz entel, to ti pe fer sa pou gagn sa. Alor, o insan, ki Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou enn din kot Qur'anil Majid wal Furqanil Hamid pe dir ki inna ad-dina inda Allahil Islam. Finn donn din al-Islam e li finn fer sa din la konplet. Vedir tou kiksoz ki nou bizin, nou pou gagne dan sa din al-Islam la. Me kan nou pou al konn sa, kan nou pou al rant dan sa detay la, ala Hazrat Imam Ahmad Raza Khan Fazil Bareli rahmatullah alayhi dir, kan ou pou al konn fey mehendi so bote, Li dir, letan ou pou kraz li an de ros, ou pou met dan ou lame, lerla ou pou al konn so bote. Li dir, parey koumsa mem, zis lir Koran koumsa, ou pa pou konn so bote. Li dir, konpran seki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir dan sa Koran la, lerla ou pou al konn sa Koran la so bote. Li dir, parey koumsa mem hadis mubaraka, aprann langaz arab, pou ki ou konpran Koran, ou konpran hadis mubaraka, personn pa pou kapav vinn anbet ou. Personn pa pou kapav vinn ras sa fortinn de iman la. E seytan, samem so bi, samem promes li ti fer avek Allah subhanahu wa ta'ala. Li dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala," Iblis dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, azordi to pe fer mwa mehroum. Azordi to pe tir mwa. Alor, mo fer twa promes, vedir mo pe fer promes avek twa, ki tou bann dimoun ki pou dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, mo pou al fer waswasa avek zot, mo pou al tant zot avek zot." Alor, sa enn promes ki Iblis ti fer avek Allah subhanahu wa ta'ala. E nou, mousalman, pou fer mousalman mem ditou nou pe tap lestoma. Nou, mousalman, dan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala finn explik nou tousala. Ki kiksoz seytan ti anvi e ki kiksoz Allah subhanahu wa ta'ala anvi. Me selman lor la si nou ena leker pou tap lestoma, pou dir, "Wi, mo pe fer tel mousalman ditou." Nou poz noumem lakestion, eski to pe swiv seytan oubien to pe swiv Allah subhanahu wa ta'ala? Samem nou tap lestoma, nou dir ki nou fer enn kom ditou, nou fer enn pep ditou. Eski Allah subhanahu wa ta'ala dan kit verse, pran ziska soura Fatiha pou al ziska Nas, eski finn dir ki fer enn pep ditou oubien enn group mousalman ditou? Non. Mem enn non-mousalman ki ou pa gagn drwa fer li ditou. Mem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, inn vinn pou limanite an antie, rahmatan lil alamin. Li, li dir ki enn fwa li ti pe asize parmi bann sahaba. Li pe asize parmi bann sahaba. Enn janaza finn traverse. Vedir dan hadis mubaraka, mousalman finn mor, kafir finn mor, ninport kisannla finn mor, dan hadis mubaraka pou servi leterm janaza. Alor ki bann sahaba ti asize avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, enn janaza finn traverse. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li finn debout. Janaza la finn traverse, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn asize. Bann sahaba dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, eski ou kone kisannla so janaza finn traverse? Kisannla so lamor finn traverse?" Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Naam, wi. Mo konn tre bien kisannla so janaza finn traverse." Bann sahaba dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn Yahoudi so janaza sa." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Mem li enn Yahoudi, mem li enn mousalman, mem li enn kafir, mem li enn non-mizilman, touzour mousalman bizin ena respe pou lemor." Sa, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so metod ki li'nn montre mousalman. Eski azordi nou, nou adopte sa dan nou? Eski azordi, sa din ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn fer boukou sakrifis, nou dan mwa de Muharramul Muharram, lafami de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fer sakrifis. Me azordi, letan nou gagn sa din al-Islam la an plato, alor ki nou fer, nou tap kout-pie ladan? Non. Pou ariv enn moman kot Allah subhanahu wa ta'ala dir ki pou ariv enn moman kot ou pou gagn regre dan ou leker, me selman ou pou anvi rujou ilallah, ou pou anvi retourn dan semin de ihdina sirat al-mustaqim. Allah dir, "Mo pa pou donn zot hidayat. Mo pa pou donn zot sa hidayat la." Kifer? Pou vinn parey, sak fwa mo dir, pou vinn parey kouma Firaoun. Allah finn donn li boukou lokazion pou amenn iman, li pa'nn amenn iman. Dimoman li dan enn difikilte, dimoman li dan enn mousibat, dimoman li rant dan enn bil, li pa pe kapav sorti, aster li dir, "Al-an, o Allah, aster mo amenn iman." Allah dir, "Non. Letan mo finn donn twa lokazion, to pa'nn finn amenn iman. Azordi, letan to dan enn problem, to dan enn mousibat, to dan enn difikilte, aster to pe rod amenn iman, Allah subhanahu wa ta'ala dir li non, koule, nwaye, mor. Me Allah subhanahu wa ta'ala, pou nou insan, a sak fwa, toulezour, li pe donn nou bann lokazion. E ansam avek sa letan li pe donn nou bann lokazion, ena seytan ki pe fer waswasa. Dan tou kiksoz, dan tou bon kiksoz, ena seytan laba. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, din al-Islam, li absoliman parey kouma enn semin ki ena boukou bann pikan dan sa semin la. Alor, ou bizin pran prekosion letan ou marse dan sa semin la, tansion ou lipie pike avek sa bann pikan la. E sa bann pikan la, se bann seytan sa. Dimoman ou'nn finn fer wazou, ou'nn finn rant dan masjid. Alor, parfwa, ena bann insan ki pa gagn konsantrasion dan swalat. Parfwa, ena dimoun pe akonplir swalat, me li pena konsantrasion dan swalat. Pou ki rezon? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn donn bann metod. Li dir, letan ou pe akonplir ou wazou, akonplir ou wazou bien, avek ou lintansion ladan mem. Vedir ou pe lav ou lame, lav ou lame bien kom il fo. Deziem, letan ou pe fer ou wazou, fer absoliman parey samem dernie wazou ki mo pe fer, samem dernie lablision mo pe fer dan mo lavi. Apre sa, mo pa pou ena tawfik, kouma nou dir. Vedir fer niyet ki samem dernie wazou mo pe fer dan mo lavi. E letan ou'nn konpran ki dernie wazou ou pe fer dan ou lavi, ou pou fer li bien. E letan ou pou vinn fer swalat, fer koumsi ki dernie swalat ou pe fer dan ou lavi. Letan enn dimoun inn deboute, li'nn fer Allahu Akbar, li'nn fer takbir, li'nn atas so lame, li'nn met fer lintansion ki samem swalat, dernie swalat dan mo lavi. Alor ki li pou fer? Li pou fer sa swalat la bien. Kifer? Parski apre sa, li pa pou gagn lokazion refer swalat. Li dir li fer li bien. Li dir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn donn sa metod la. Letan ou pe fer wazou, fer li avek konsantrasion. Letan ou pe fer swalat, fer li avek konsantrasion ki samem dernie lapriyer dan ou lavi. Sa premie metod. Deziem metod, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ki kone, konpran ki vedir letan ou fer Allahu Akbar, ou'nn atas ou lame, ou pe lir soura Fatiha. Li dir, kone, aprann ki vedir soura Fatiha. Letan ou pou konpran meaning sa bann mo la, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, li dir letan ou pou konpran sa bann meaning la, so tradiksion, ou lespri pa pou divert ni adrwat ni agos. Li dir konpran bann kiksoz ki ou pe lir dan swalat, e sa pou fer ou gagn enn konsantrasion dan swalat. Alor, o mousalman, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik, li donn nou sa ehsan la, li vers sa faver la lor nou, ki nou akonplir nou bann ibadat Allah subhanahu wa ta'ala avek konsantrasion, nou fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala pou plezir Allah subhanahu wa ta'ala, tou bann kiksoz seki bon, nou adopte li, e tou bann kiksoz seki pa bon, nou rezet li, e Allah subhanahu wa ta'ala, li anvway lanat lor sa bann dimoun ki pe fer mousalman ditor, ki pe fer bann group ditor, ki pe fer masjid ditor. Allah subhanahu wa ta'ala, li anvway lanat lor sa bann kalite dimoun la. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer kouboul. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.